kiedy mam zacząć. Dobrze, i akcja. Moja polonistka z liceum miała takie powiedzenie, którego używała, komentując literaturę naszą. Czas leci, życie mija. No niewątpliwie tak. I wszyscy mamy tę świadomość, ale jakby nie przyjmujemy tego do wiadomości. Wszystkim nam się wydaje, może nie wszystkim, ale wielu z nas, że nasze życie będzie trwało długo, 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 a może nawet wiecznie. Szansę dał i zaspokoił we mnie głód. Gdy przyszedłeś, dałeś mi swoją radość, śmiech przez łzy. Dzisiaj już nie chcę więcej nic. Moim szczęściem jesteś ty. Pocałuj mnie dziś namiętnie, choć raz wbij we mnie swój wzrok i przestań się bać. Wszystko się skleja, kurwa. No ale jak sztywne, jak... Dobra, no trochę dołożymy jeszcze, kurwa. Nie chcę, żeby żałować. Bo to tak wygląda. Rozrzeć jak to. Jak glut.
Zrzuciwszy smętność ziemskich kajdanów, tańczę w niebiosach na skrzydeł srebrnych radości. Wspiąłem się ku słońcu w nieokrzesaną wesołość chmur przedzielonych światłem i oddawałem się tysiącom rzeczy, o których nikt nawet nie śni, w pętlach, wzlotach i wstęgach. I ciszą umysłu niesiony przemierzałem nieskalaną świętość przestrzeni. Uniosłem dłoń moją i dotknąłem oblicza Boga! Oblicza Boga! Na złoty łańcuch. Ale perfumo, nie? Perfumy są eleganckie. A jakie perfumy masz? Pachnące. Ty już tam za białą mgłą, za horyzontem oczekiwań. Zdarzyć nie zdążyło. Ja otulam w cichą miłość to, co się zdarzyć nie zdążyło.